Kumusta kayon ubing? Adak manen. Agistorya tayo? Okay, agistorya tayo tata. Kat istoryaan tayo kat may panggap ken ni Gregory nga namismis nga mangan. Ada ka din namismis nga mangan kanyayo? Hang kayo nga nalaing nga mangan? Isuna kat namismis na pili nga mangan. Yarap-yahan na nga kayat nga kanan. Kanya mga tabigi magustuhan na nga kanan. Hey, song batan tayo to madamdama dagijay Hey, ni Gregory tinamismis nga mga insurat ni Mitchell Sharmat ken inladawan da Jose Arwego ken Arian Diwe. Inpablaak ti the Macmillan Publishing Company the USA idi 1980. Junk food. Na flat nga pilid. Na perdi nga violin. Lata. Kurbata. Pangikabilan ti bado. Karton. Tansan. Swelas ti sapatos. Pagdait. Kordon ti sapatos. Tools ni tatang. Sapatos. Wax paper. Bado ken pantalon. Periodiko. Poste ti barbero. Na perdi nga kotse nga nagudwa. Ni Gregory tinamismis nga mangan. Para ken ni Andrew ken ti Kaldi nga kayat na nga mangan ti bado na. Dun una ng panahon, adda may isa nga kalding. Tinagan na ket Gregory. Ni Gregory kayat na ti aglag-tulagto yan ti batbato. Kayat na ti agkugtar-kugtar ken mangsangdo kadagiti pader. May saak nga ordinaryo nga kalding kuna ni Gregory. Ngam ni Gregory ket haan nga ordinaryo nga kalding. Namismis nga mangan ni Gregory. Kanayon nga numakisango kanina ng kantatang na nga mangan, amo na nga aguma isuna. Kayat mo tilata Gregory, dinamag ni nanang kalding. Haan nanang, kuna ni Gregory. Kayat mo kaditi ito'y nga karton, adapay banig, ken tansan, dinamag ni tatang kalding. Kuna ni Gregory nga naliday. Hay, dito'y ket kanen ti maysa nga kalding, kuna ni nanang kalding. Nga mangmangan iti sapatos. Kuna ni tatang kalding, nga mangmangan ti t-shirt nga dabutones na. Sika nga Gregory nakamismismis ka nga mangan. Haanak nga namismis, kuna ni Gregory. Ti kayat ko laeng ket prutas, nateng, itlog, lamas, tinapay, ken butter. Dagijay nagiimbag da. Nagsardeng nga na nga ni nanang kalding. Nya digi nga makan Gregory? Digi ti kayat ko, kuna ni Gregory. Nakamadmadi, kuna ni tatang kalding. Panna pinunasan nyiwat na iti tissue. Idi pimanawan ni Gregory yan ti lamisaan ni tatang kalding kunana ni Gregory ket nakamismismis. Nya nga tatimadikan niya na kuna ni nanang kalding. Kinitkita da ni Gregory bayat nga mangmanganda iti periodiko. Isumarunungal daw ni nanang ken tatang kalding mangmanganda iti pantalon ken bado. Ni Gregory napamet gi lamisaan. Naimbag nga bigat mo Gregory, kuna ni nanang ken tatang kalding. Naimbag nga bigat nanang ken tatang, mabaling ka di nga manganak ti orange juice, cereal, ken saba. Ay, haan, mikan, kanumkit di ditoy, bado.
kuna ni Nanang Kalding. Ken, kumagat kapay ditoy pantalon, kuna ni Tatang Kalding. Me, kuna ni Gregory nga pimanaw yanti lamisaan. Inpurwak ni Tatang Kalding jay tisyo na, kuna na, hay, datan. Hanga usto ti panangan na, pasapol nga alaan tayo jay doktor. Ni Tatang ken Nanang Kalding impanda ni Gregory yan ti doktor. Ni Dr. Ram ket mangmangan iti karton idi napanda. Nya kaditi problema dinamag na. Ni Gregory ket namismis nga mangan. Kuna ni Nanang Kalding. Inted min dagiti naiimbag. Sapatos, karton, magasin, lata, bado, pantalon. Ngem ilaeng kayat naket prutas, nateng, itlog, lames, orange juice, dumapay nga nakamadmad. Ngati may bagam ditoy, Gregory, dinamag ni Dr. Ram. Ay, tigiti kayat ko ngamin, kuna ni Gregory. Ay, ustuso na, kuna ni Dr. Ram. Kinita na ni Nanang ken Tatang. Naagasa kon dagijay na mismis nga mangan idi. Masapol nga inaldaw yu nga pakaramanan ni Gregory ti kabarbaro nga makan. Aging gana makanan to aminen. Iti dayi nga rabii ni Nanang Kalding inikan na ni Gregory ti spaghetti. Ken kordon ti sapatos nga adda kamatis na. Mayat kuna ni Gregory. Ti sumarunungal daw inikan na ti utong. Ken swelas ti sapatos nga natadtad. Ay, tiimbag ditoy nga makan. Kuna ni Gregory. Ti sumaruno kuna ni Nanang Kalding, ti kanen tayo tatakot ti paborito. Sopas nga nateng. Ngem, masapol nga kanempay di jay lata na. Wen, kuna ni Gregory. Nyapay, ice cream, kuna ni Tatang Kalding. Masapol nga kanem di jay karton na. Wow, kuna ni Gregory. Ay, magusgusto ang kaanak, kuna ni Tatang Kalding. Nalaing ka nga manganen, mangmangangkan kasla mesa nga kalding. Kat kuna ni Gregory, wen, kayat ko nga kanen, aminen. Mesa nga rabii, ni Tatang Kalding, nagdamag. Apay, adda ka din nakakita, digi kurbata? Kuna ni Nanang Kalding, tatay bigat ko lang nga nakita. Uray amom, digi pay pagdait ko, hangko pay nga nakita tatangal daw. Imbatik di jay, salas. Dinalpas tayo nga nangan ti rabii. Kinita ni Tatang Kalding ni Gregory. Gregory, agmermeryendaha ka di? Wen, Tatang, hangko nga mapigilan. Tatan, kayat kumot aminen. Mayat ti mga ti pagisulaeng kasla kalding. Ngem hanggang nga mangan nga kasla baboy kuna ni Nanang. Idi nakaturugan ni Gregory ni Nanang Kalding kunana agbutengak baka kanen ni Gregory ti pangikabilan tayo ti bado. Ala, baka kanen nan tupay di tulus ko. Aduunay ti kang kanen ni Gregory. Sapol nga, adda aramiden ta. Ti sumaruno nga rabii, sakbay nga, manganda, dananang ken Tatang Kalding na panda dyan ti pagbasuraan. Nangiyawid da ti 8 nga naplat nga pilit. Poste ti barbero. Naperdi nga violin. Naperdi nga kotse nga nagudwa.
Ingkabil da amin gisango ti balayda. Idinagawid ni Gregory tapno mangan, yadi kita gisango ti balay, nanang tatang. Di ti pangrabiim, kunani tatang. Ay, nakaimimba ni Gregory. Kinana dagijay, pilid ken violin. Tikuan, naging inayad nga kinana dijay poste. Idi, mangmangan isuna, janti kotsen, kunana, agsakit ti tiyangko, aggidaakpay. Napan ni Gregory jay kwarto na. Kuna ni tatang na, aduunay tinakan ni Gregory. Ket idideyi nga rabii ni Gregory, naglikos-likos janti pagidaan na, agsakit ti tiyan na. Ti sumarunungal daw na panisuna jay panganan na. Dinamag ni tatang kalding nunya ti kayat na. Ti kayat ko tatang ket nabatir nga itlog. Dua nga wax paper ken maysa nga baso ti orange juice. Ay, mayat data kuna ni nanang kalding. Ket nanganda ngaru den. Nagustuhan niyo kadi ti istorya? Nagustuhan pa'y na kami mayat niya. Subyanan tayo, di gidi na magkutatay. Nyati, haang nga kayat nga kanen ni Gregory. Ni Gregory, hanang nga kayat nga kanen dagiti ordinaryo nga kang kanen ti kalding. Hanang nga kayat ti bado, hanang kayat ti karton, hanang kayat ti tansan. Nya mati kayat nga kanen ni Gregory. Kayat nga kanen ni Gregory ti itlog, tinapay, lamas, orange juice, nateng ken prutas. Nya nga rod tuladon tayo nga ta ni Gregory. Tuladon tayo ni Gregory, mangan tayo ti nasayaat. Nasayaat para kanya tayo. Askumati, itlog, prutas, nateng, inapoy, butter, tinapay, ken daduma pa.